Genesis 29. Jakobo a wela tsela a leba nageng ya bohlabela. Ka bjako a bona sediba kua molaleng, le mehlape ye meraro ya dihuswane e robetše moo. Mehlape e be e noša sedibeng seo se bego se na le letlapa le legolo molomong. Ge mehlape ka moka e kgobokantšwe fao, badiši ba be ba kgokološa letlapa, ba e noša. Ka morago ga fao, ba be ba bušetša letlapa madulong. Jakobo a ba botšiša a re, "Bana bešo, a le tšwa kae?" Ba mo fetola ba re, "Re tšwa Harane." A ba botšiša a re, "A le tseba Labane, morwa wa Nahoro?" Ba re, "Ee, ra mo tseba." A ba botšiša a re, "A o sa phela gabotse?" Ba mo fetola ba re, "O sa phela gabotse, ebile Ragele morwediagwe šo o tla le dihuswane tša tatagwe." Jakobo a re, "Ka ge e sa le mosegare wo monanana gomme e sešo ya ba nako ya go goroša mehlape, le reng le sa e noše mme la e bušetša phulong?" Ba mo fetola ba re, "Re ka se kgone go dira bjalo mehlape ka moka e sešo ya ba mo, le letlapa la kgokološwa, ka gona re tla noša mehlape." Ge Jakobo a sa bolela nabo, Ragele yo a bego a diša dihuswane tša tatagwe a fihla le mohlape. Ge Jakobo a bona Ragele le mohlape wa Labane, malomagwe, a ya sedibeng a kgokološa letlapa gomme a noša dihuswane. Ka morago, Jakobo a tla Ragele, a napa a hlaboša lentšu a lla. A mmotša a re, "Ke nna motlogolo wa tatagwe, ke morwa wa Rebeka." Ragele a kitima a yo botša tatagwe, gomme yena ge a ekwa tša Jakobo motlogolwagwe, a kitimela go mo gahlanyetša, a mo ubarela a mo atla, a thabile, gomme a mo goroša lapeng. Ge Jakobo a botša Labane ditaba ka moka, Labane a re, "Ee, ke Therešo, o madi yešo." Jakobo a dula ka ga gagwe kgwedi ka moka. Labane a re go Jakobo, "Na o ka napa wa ntšhomela fela e le ka ge o le motlogolo wa ka? Mpotše gore ke go lefe bokae." Labane o be a na le barwedi ba babedi, yo mogolo e le Lea, yo monnyane e le Ragele. Lea o be a na le mahlo a go tiba, Ragele yena a bopegile mme a le yo mobotse. Jakobo o be a rata Ragele, ka gona a re, "Ke tla go šomela mengwaga ye šupago gore ke tšee Ragele morwediagwe monnyane." Labane a mo fetola a re, "Go kaone gore a tšewe ke wena, go na le gore a tšewe ke yo mongwe. Dula le nna." Jakobo a šoma mengwaga ye šupago gore a tšee Ragele, gomme lebaka leo la ba bjale ka matšatši a se makae go yena ka gore o be a rata Ragele. Ke moo Jakobo a itšago go Labane, "Mengwaga yela e fedile, mphe morwedi wa gago ke monyale." Ka gona Labane a dira monyanya gomme a laletša bohle motseng woo. Eupša bošegong bjo Labane a iša Lea go Jakobo, gomme Jakobo a robala naye. Labane a tšea lekgoba la gagwe la mosetsana, Silpa, a lefa Lea morwedi wa gagwe gore e be mofepi. Jakobo o ile a se ke a lemoga gore ke Lea go fihlela mesong ya ge le latelago. O ile a ya go Labane mme a re, "Ke ka lebaka lang o ntirile taba ye? Ke šometše go nyala Ragele, bjalo o reng o nthadile." Labane a mo fetola a re, "Ga se setlwaedi sa go nyadiša morwedi yo monnyane pele ga yo mogolo. Letela go fihlela ge beke ya monyanya e fela, mme ke tla go fa Ragele, ge eba o tla ntšhomela mengwaga ye mengwe ye šupago." Jakobo a dumela, gomme ge beke ya monyanya e fedile, Labane a mo fa morwedi wa gagwe Ragele gore e be mosadi wa gagwe. Labane a tšea lekgoba la gagwe la mosetsana, Bilha, a lefa Ragele morwedi wa gagwe gore e be mofepi. Le Ragele, Jakobo a robala naye, gomme a mo rata go feta Lea, a šomela Labane mengwaga ye mengwe ye šupago. Ge morena a bona gore Lea ga a rate, a mo fa thari. Ragele yena a hloka bana. Lea a ima, gomme a belega morwa a re, "Morena o bone tlaišego yaka, gomme bjale mogatšaka o tla nthata." Ka gona a mo rea leina la Rubene. A ima gape,
gomme a belega morwa yo mongwe a re, Morena o mphile le morwa yo, ka gobane a kwele gore ke be ke sa ratwa. Ka gona a mo rea leina la Simeone. A buša a ima a belega morwa yo mongwe a re, bjale mogatšaka o tla nkgomarela ka gore ke mmelegetše bara ba bararo. Ka gona a mo rea leina la Lefi. Ka morago a ima gape-gape, a belega morwa yo mongwe a re, bjale ke tla reta morena. Ka gona a mo rea leina la Juda, a emiša pelego.